¡Comencemos! Episodio 2, bosque profundo. ¿Y cómo yo? ¿Vieron el truco? Ahorita vamos a tener que regenerar. Y estamos intentando hacer un book que no sé si lo han pillado, pero es que casi no casi. Estoy jugando con el doble. ¿Y cómo? ¡Ey, ustedes no vieron! ¡Ey, güey! ¿Cómo ibas a ver, cierto? ¿Cierto, amigo? ¡Sigamos! Es un bug. Ya comprobar. Yo creo que es mentira. Sigamos. Hay un truquito que ahora sí va muy rápido. Una vez del juego. Super. Truquitos. Y vale, ¿cómo? Mira, acá parece que tenemos que presionar el botón, ¿cierto? No es así, mira. ¿Te acuerdas el bug que hicimos acá? Pues también se puede hacer acá. Mira, acá también podemos hacer esto. Mira, se puede poner el módulo completo. ¿Cómo?
2 veces esta vaina, pues me hace un sobresalto. Qué chistoso. Por ayuda a esto podemos hacer el agua. Está más cerca. Uy, ya. Que tiene lógica, ¿no? El juego tiene que tener lógica.
¡Fuya! Ahí no antes de primero saltas, después te dejas.